Adolfo Garcia, Hansel Raymond Hart Huanta, Rayleigh Jos Huanta, Rosalinda and Fatima Manaloto, Rica Tengco, Malonzo family, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Ann King, Juanito Jaime, John John, Jolly Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago Nereo and Jotan Tengco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutch, Alvin and Anea, Aldrian and Abigail Sahagun, Edward Miguel, Laika Dian, David, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Eric Pantig, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Inco, Teresa Jeremy, Christopher Dungo, Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ramil and John Romel, Raymart Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Abelina Salonga, Joseph Alfred and Migel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Jasmine and Bong Minabes, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatos, Crispin and Rizalin Gatos, Jeronimo Jr. and Dina Gatos, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatos, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ann Inco, Jose Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita Renato Rodrigo Cuenco, Wendy Bernard Christian Christopher, Cristobal Cedric, Lisa Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Inco, Tonton Torres, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard Paulo Ray and Ricardo Giao. Birthday, Lani Malig, Juanita Claire Malonzo, Gregoria Alarcon, Elisa, Jadelyn Bautista, Kenneth and Kirby Mendoza. Wedding anniversary, Edward and Jacqueline Bautista. Para king makapasubaling kayadwanan di Mariciel Cruz, Marvin Evangelista, Ramonita and Ronald Bolos, Giao and David family, Abreta, Ralph and Raymart Manlutak, Joel Malit, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Paul Albert and Maxine Chua, Pilar Ocampo, Patricia Ann Parico, Abner Eugene Gosum, Roderick Boyet and Rexen David, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Agnes David, George and Marlene Inco, Mark Henner and Jeremy May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldian Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatos, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abante, Roel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon, Nathan, Lea and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle Justin Inco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Neil Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, James Kevin Nagayo, Arnold and Marlene Maglalang. Para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Ronel Tengco, Trinidad Lampasa, Gladys Abancio, Lourdes Escabillas, Jesus Estrella, Corazon Mauricio, Lenny Carrion, Edward Manlutak, Ricardo Sia, Epipania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantengco, Fernan Clemente, Crisanto Taruk, Lucia Flores, Karen Bautista, Marcelino Lagman, Jane Caborata, Raquel Culala, Gabriel Raganosi, Rita Chongco, Catalina David, Araceli Valerio, Nita Cortez, Lucina Taruk, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Pelecito Dizon, Colin Servando, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristil Ayala, Dorita Paguntalan, Rebecca Clemente, Virgilio David, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Ines Torres, Sasius Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parongao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua da di Jose Jose, Narciso, Rita, Julian, Ricardo, Ronnie, Ricky, Antonio, Joey, Victoria, Leonicio, Ursulo, Josefa, Eduardo, Charito, Raul, Rolando, RJ, Jane, Rodolfo, Consolacion, Eduardo Martin, Paquito, Eddie, Ponciano, Simeon, Heutolio, Arnold Ocampo, Flora Alfonso, Medardo, Romeo, Domingo, Raquel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Inco, Jose, Apolonia, Fernando, Keisha, Remeo Senior, Pablo Senior, Margie, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Redencio, Corazon, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Josefina, Rogelio, Celerina, Francisco, Victoria, Pablo, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Ori Tofstein, Nathaniel, Abel Senior and Junior, Rosita, Paulina, Feliciana, Marcario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenzo, Job, Karel, Julieta and Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Arvin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmal, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Senior, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Ernie, Justin, Myra, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Paulina, Elfeda, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose, Giao, Doctora Benvenido, Antonio, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelito, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Charles, Roque, Roel, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Banal a Espiritu. Amen. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ngana ning Ginu, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Ing Espiritu Santo manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, bayu tamu pu marap karing banal a misteryo, anyaran tamu pu ing kapatawaran na ning Ginu, lalung-lalu na karing penandit, e taya dininan ulaga ing presensya na ning Banal a Espiritu king kekatamung pamibie-bie. Ginu, agpang king kekang pamalak, tinubud me ing Anak mu, ban iligtas ne ing meto ketawan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing peparala king Espiritu ning katutuan ibat king Ibpa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sasaup kekaming makatalastas king sablang katutuan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, nung makananung pagmasusyan mi ing pamanyubli nang mie-bie ning kekang Anak, makanyan mu naman makapagsaya ke sanang kayabe ring sablang santo ampong magbalik yang mipnung ligaya. Ya a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatad de angga karin Atenas. Kaybat migbalik no Berea, kambe ning panabilin nang Pablo, king pakikitan do ri Silas at Timoteo, king pekamalaguang panaun. Tinalakad ya i Pablo, libutad ning kapulungan, king Areopago, at nganang migsalita, Memalen ning Atenas, ikit ku na't atangalan nung nu kayu anti karelihiyoso. Uling kabang maglakad ku king kekong syudad at maglalawe karing lugar a pisasamban yu, menakit ku namang metung a altar at nung nu ku mataktak ing anti kanini, King Dios a e pekabaluan, bista man e ye balu iting kekong sasamban, ya ngeni ing ipanaral ku kekayu. Ing Dios a mengawa king yatu at king sablang atyu king yatu, ya ing Ginu ning banua't labuad. E manuknangan karing templo a telakad da ring tau, ni e ne kailangan ning nanu pa mang aibie ning tau, king pamagobra na para keya. Anti ing mismu ing babie-bie at pangisnawa king sabla karing e gana-ganang tau, king metung mung tau, lelangan no ring sablang lahi, bareng ala paganan ing mabilug a yatu. At ya mu rin ing mituldung makapauna nung nu yang gamalugluid ing balang bansa, at ya naman ing mituldu karing anggana ning balang metung karela. Makanyan ing depatan na, ban ding sablang tau panintunan de, at marahil malilyari reng atuklasan king kekaba ning pamanintunan da, king dalan painturu keya. King kamatutuanan, e ya marayu ing Dios king kaninuman kekatamu, anti na ning keya tamu mabibie at kikimut ampon magluid. Antimo ing sasabian da naman ding poeta yu, itamu ngan tune anak na katamu. Anti na ning anak na katamu ngan ning Dios, ala tamung matulid misip king ing kadiosan na, kawangis ning isanu pa mang megawa king gintu, pilak at batu, a inubug ning gelingan ning pangamat at pamandukit ning tau. Dapot e na la pingsingan ning Dios ding panaun inyang ding tau ala lang balu. Dapot ngeni, yuyutus na karing sablang tau, nukarin la pa man painggulut no king sabla rang dewakan. Uling tinuldu yang aldo, a nung nu ne ukuman king ganap a katuliran ing mabilug a yatu, king kapamilatan ning keyang pinili. Minye yang katunayan tungkul kaniti para karing sabla, king kapamilatan ning pamanyubli nang mebie king taung ita. Kabud dimdam na kang Pablo ing sasabian nang pangasubli nang mebie ning metung a tau, ding mapilan karela, mipakaili lang masikan, ding aliwa naman sinabi ra, bisa ke pang dandam tungkul kanyan. Kaybat na nita, likwan neng Pablo ing kapulungan, mekayanib la kaya ring mapilan at meniwala la. Metung ya kareti i Dionisio, ing metung karing miembro ning Areopago, at ing metung a babaing milagyuan Damaris, at ding mapilan pa. Meko ya Atenas i Pablo, at tinaglus ya Corinto. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu, mitmu ing banua't labuad king keyang ligaya. Ulitan taya pu. Mitmu ing banua't labuad king keyang ligaya. Purian ye ing Ginu, manibat king banua, ikayung manuknangan king kakatas-katasan. Purian ye ikong anghel, purian ye ikayung sablang sundalus na banua. Pakibat. Mitmu ya ing banua't labuad king keyang ligaya. Purian ye ikayung ari at sablang tau, prinsipi at sablang manuknangan, ikayung kayanakan a babai at lalaki, matua at pati na ring anak a mangalati. Pakibat. Mitmu ya ing banua at ing labuad, purian ye ing ligaya. Bustan mu lang purian ding lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na maigit ya karing sablang lagyu. Ing keyang ligaya lalagpus king yatu at king banua. Pakibat. Purian ye ing banua't labuad king keyang ligaya. Ya ing minye sikanan king bansa na, inya sabla nang memalen karela yang purian, ding memalen ning Israel a tutu nang pakamalan. Pakibat. Purian ye ing labua't ligaya. Balu tamu king i Kristo tune neng sinubling mebie, matagumpe Ari, malunus ka kekami. Alleluia, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung pakiintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king keyang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na at sasabian na la ring bage datang. Paligayan na ku, uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa, kanaku. Inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing mayap na pung balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, ngening aldo ngeni, didinan na katamung introduction para king kapiestan na ning pamanyatang na ning Banal a Espiritu. At balu ta naman ing Banal a Espiritu, sala ya. Sala ya bang kanita i-guide na katamu king katutuan. At magsalita ya mu king katutuan. At iti panindigan na, pabiayan na, and at the same time, makasadya yang mate para king katutuan. Milyari ngan ini king Ginu tamung Jesucristo. Uling king kayang Paschal Mystery, pepakit na na ing tune nang lugud ning Dios, alang angga. Pero e mangabaldugan ing ilako na ing kapagsubukan, ing crisis ning bie, nune antabayanan na katamu, saupan na katamu, anya pin atyu ya kekatamu ing regalu na ning Banal a Espiritu, king kapamilatan na ning binyag, king kumpil, at iti ing mamie inspirasyun kekatamu, ban kanita panindigan taya ing kekatamung kasalpantayanan king Dios, mag-provide king kekatamung pamangailangan, both material and spiritual. At ya mu naman ing tagapagligtas tamu king kapahamakan, king oras ating kaligaligan, ating kasakitan, ating itang pamagkasakit king pamibiebie, diligtas na katamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ating Banal na Espiritu Santo, yang mamie sikanan kekatamu at magpabanal. Ban kanita, nanumang datang sitwasyun king bie tamu, atin tamung advocate, someone who talks for us, someone who advise us, someone who gives us enough strength, spiritual strength para alampasan tamu ing kapagsubukan. And that's why, ketang mumuna pung pamamasa, we heard about the famous Areopagus speech, no? Or speech at Areopagus in Greece, no? By Saint Paul. Migsalita ya kareng Athenians, king Athens. And he proclaimed, no, God, who is the author of everything, the source of everything, both seen and unseen. Pepalino na karela na ing Dios a sasamban da ring Kristiyanu, ne tutu yang Dios. E ya meyukit king batu, e ya larawan, e ya itang goddesses and gods deng Greeks, ne? But a real God, a true God, who is concerned, no, for the needs of His people. Anya pin, ala yang takut i Saint Paul, sinabi na ita, petune na na, "The God whom we worship is the true God." And they are ready, no, para idepensa ding kasalpantayanan and at the same time, idaun ding bie da para king ikalaganap na ning mayap a balita, king mialiwang dake na ning yatu. So kaya, kapatad, kaba pung pagsadyan tala reng kapiestan na ning pamanakyat na banua ning Ginu tamung Jesucristo, ampo ing pamagdatang na ning Banal a Espiritu, pasibayu, ne, maglinis tamu pu king kekatamung pusu. At anyaran tamu na sana palitan na ning malugud a Dios ing kekatamung lingasngas, ing kekatamung reklamu, ing kekatamung pamaging makasarili, ing kekatamung pamagalang masabal, ing pamagalang respetu, palitan nang lugud, palitan nang ating pusu para kareng aliwa, palitan na itang akit tamu ing value da reng taung makapaligid kekatamu. So, kapatad, ing Banal a Espiritu Santo, mabibie ya kekatamu, kayabe taya. And that is the presence of God in us, the indwelling of the Holy Spirit. So, e tamu pu tatakut, ne? Panindigan taya ing kasalpantayanan tamu at gawan tamu ing aus ning pamagmalasakit at pamangawang mayap karing kalupang tau at patibayan taya, pag-aralan taya ing kasalpantayanan tamu, bang kanita, e ya mu maging theoretical, nune kailangan maging yang practical and at the same time, mayayaply ya king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Let us give thanks to God, uling ing kasalpantayanan a yan, regalu ne ning Dios. At banten taya, sesen taya, at palabungan taya. Amen. Inyang i Pablo, migsalita ya dikil king pamanyubling mebie, ring sopistikadung paganu ning Atenas, mipakaili lang masikan. Mipnung kababantang aduan king Espiritu Santo, ing ituru na kata sana karing bage datang. Nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. Ulitan taya. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O lubus mayupayang Dios, baliknan mo ring inampun mung anak, lalung-lalu neng kekaming Papa, ding obispo ampon ding pari. Ipagkalub mung tairan da kami king obra ning hustisya at king pamanatiling karapat-dapat king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O Ginu ning katutuan at katimawan, maging inspirasyun da ka sana ring pamagbansa at popular ming pamuntuk. Tairan de sana ing karelang balayan king bayung katungkulan, nung king balu pang maragul a katarungan at kalayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O Ginung Jesus, ipagkalub mi ing kekang Espiritu karing dakal a makabuklat palad a kayanakan, ausan mung sumuyung lubusan king pamagtugulaling Kristiano, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O mayap a Ginu, pakaluluan mo ring daralan kasakitan, ding masakit, ding mikapinsala, ding makasukul, at ding mamamate. Ipakit mu sa karela ing kekang kayapan at upaya, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. Ibpa, mitipun ke keti king kasalpantayanan at lugud, ban damdaman ing mensahe ning pakamalan mung Anak, ban tanggapan iti at mibie-bie agpang kaniti. Panaligan ming pakiramdaman mu la at pakibatan dening maluka ming siwala, kabang manalangin kami kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu king ing sablang bage daraptan mi, patnubayan na sana ning beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula, kaniting panaun ning pangasubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing kayang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit na ing keyang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit de ing kekang ligaya. Makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ning daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bilang pamilya ning Dios, maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu, dinan da kaming bayung parasan, at iyatad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, uling ing Espiritu, ya ing kekong maging talaturu at sikanan. Salamat king Dios.